Azul fell-awen, aytmaten, a tiyessetmatin, ssalam ɛlikum, axwani, axwati, bonjour, bonsoir tout le monde. Anṣuf yes-wen si tebḥirt igelliden. Akka i d-nniɣ, aytmaten, d tibḥirt igelliden, mačči d tibḥirt imerkantiyen. Si le Parc des Princes, mi hwa-yawen s trumit-agi. Oui, nesḥassef aṭas, aṭas. Normalement, c'est-à-dire akken qqaren ddabex uḍar, neɣ le football, snulfan-t-id igelliyen, malheureusement, tturaren yes igelliden. Akka d-nenna, nesḥassef, ma ula d lyatima, c'était prévu ad t-id-nawi di la zéro, mais malheureusement, akken teẓram iḍelli, c'est-à-dire suite à la célébration de la journée internationale mondiale de la liberté de la presse, on a remercié le PDG de l'ENTV, akken tlam ihi, nettu ur s-nenni ara meḥsub, nesḥassef aṭas, aṭas nekkni meḥsub, c'était une perte pour la censure algérienne, c'était un très grand censeur, mais oui, il avait normalement, yezmer, yesɛa le potentiel bac akken il va rivaliser avec les grands censeurs di tmura n medden, ma yesɛa yiwen n coup de ciseau, mačči le coup de ciseau, akka, yesɛa yiwen n coup de ciseau weḥd-s, aytmaten, iḥaṣu ula d wen-d-nniɣ, ihi, ass-agi aql-aɣ di tebḥirt imerkantiyen di le Parc des Princes, mi hwa-yawen, aytmaten, akken teẓram tella temlilit meqqren gar le PSG akked, isem-is, Manchester City, c'est la demi-finale retour de la Ligue des Champions. Akken teẓram ihi, Manchester City teɣleb le PSG di ḥara-ines, mi hwa-yawen, même daxel le Parc des Princes-ines, daxel n tebḥirt imerkantiyen-ines, terbeḥ-itt sin wuṭṭunen ar yiwen, meḥsub 2-1. Yeḍra-tt bla bla, aṭas, aṭas ad d-nsi, par exemple, d acu i d-yenna wagi. Acho que dá muito difícil contra o Manchester, mas a gente tem que acreditar, né? Por mais que tenha 1% de chance, eu acho que Bon, ẓer thedder ma tabrizilian, wagi qqaren-as Neymar, ad ak-iqqar, bon, par chance, meḥsub i d aɣ-rebḥen, mais ne vous inquiétez pas, c'est-à-dire, ma nruḥ à l'Angliz, tameddit-agi, c'est-à-dire, la demi-finale retour, yenna-yak, c'est-à-dire, je vais aller au front, ad ruḥeɣ ɣer lgirra, ɣer ṭṭrad ara ruḥeɣ, mačči ɣer turar. Nekk, je vais me battre, je vais me combattre, je vais ḥasu, nekk, s'il faut, ǧǧiɣ idammen-iw deg urar, neɣ s'il faut, je vais mourir sur le terrain. Ad mmteɣ sur le terrain. Ad mmteɣ sur le terrain. Acḥal i tettxelliṣen, acḥal imelyunen, aytmaten, d'euros, ixeddem la sieste di le Parc des Princes, deg ujardin neɣ di tebḥirt imerkantiyen, tura ad iruḥ ad immet, c'est trop tard, a Neymar. Acu yebɣa, netta yebɣa ad d-yini ad mmteɣ meḥsub, netta yebɣa ad d-yini ad nɣeɣ asirem n Riyad Mahrez, par exemple, i yebɣan ahat ad yuɣal d abalun ddabex n ddheb, neɣ je sais pas, d ballon d'or akken qqaren, neɣ peut-être Manchester City, pour une fois, ad taweḍ à la finale Ligue des Champions, ahat, pourquoi pas, ad tt-tawi daɣen, yebɣa ad d-yini belli ad nɣeɣ asirem-nsen, mačči d asirem. D acu ak-nniɣ, a Neymar, ẓriɣ belli keččini d Abrizilyan, ẓriɣ-k akk. Ẓriɣ belli keččini d avirus. Tout le monde sait que le variant brésilien est très contagieux, mais ad teẓreḍ, a Neymar, belli le variant franco-algérien est encore plus dangereux que le vôtre, que le brésilien. Ayɣer variant-agi meḥsub brésilien, c'est vrai, iwɛer, mais il suffit ad terqiḥ même, c'est bon, ad t-tḥebseḍ. Mais ad teẓreḍ belli le variant franco-algérien, surtout ma yettranziti-d si la banlieue, iɛedda-d si Sarcelles, ya ḥbib, ẓer acu ak-d-ini, inḥebsable. Ur zmireḍ akk ad t-id-tḥebseḍ. Err takmamt, bnu-yas lḥiḍ, ɣiq les bois, askeṛ akken d ak-ihwa, il traverse même les murs. Zeɛma d wayeḍ. Inḥebsable. Même les murs i traversi. Yeɛni, Ṛebbi, mu d-ddin ḍarha. Bac akken ad tkumpariḍ iman-ik ar wagi, déjà, isem-ik akken? Isem-ik Neymar, neɣ? Déjà, ɣur-neɣ wagi, yecmet. Xaṭer ma tiliḍ Neymar, normalement, ur tettkumpariḍ ara iman-ik ar Daywa. Xaṭer keččini d Neymar, nekkni nesɛa Daywa. Maḥrez. Axaṭer di tmurt, ma d-iḍ nanna i tmeṭṭut yecbeḥ, respect. Mais ma s-iḍ nanna i urgaz, c'est un manque de respect. Donc, bac akken nehder akked-k normal, ad tuɣaleḍ akked argaz, ilaq ad tuɣaleḍ da, mačči d nna. Da, yewɛer. Ass-nni zemreɣ ad nehder akked-k. Asmi wɛer l'équipe n, acu l'équipe n Sam daɣen, nekk xaṭi foot, xaṭi ddabex, imeddukal i d-yenna xedmeɣ-d la vidéo, ttnaɣ ad tt-xedmeɣ. Ḥmi ad muqeɛ les grands matchs, ɛla kulli ḥal. La défense, Marquinhos. Marquinhos, même nekkini ad Marquinhos, même nekk ad marquiɣ Marquinhos. L'attaque, Verratti, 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 mon ṭufru, kemmini d ssebba, Verratti, mon penalty, Verratti, raté kullec. Verratti, mon, même poteau, même la poteau, raté. Ana Verratti. Ma kac lḥaǧez win kan teɣra, Verratti irag-d derlu lkuvirṭa. U Meḥrez bayen idir haf tuqba. Wa Neymar, wa Neymar, nniɣ-ak Riyaḍ yewɛer. Wa Neymar, wa Neymar, dayen tura trop tard. Wa Neymar, wa Neymar, aql-ak teqqleḍ d amɣar. Wa Neymar, wa Neymar, isḥur yeggra-d ttmar. Wa Neymar, wa Neymar, ad tkecmeḍ s l'erreur. Ad tkecmeḍ s l'erreur. Wa Neymar, wa Neymar, aql-ak teqqleḍ d amɣar.